Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Matamando kwa Woyera kopambana kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. M'mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Inu luntha la chikondi la Mulungu wathu, pamene zonse zinali mu tchimo ndi manyazi, Adamu wachiwiri anadzamenya nkhondo, ndipo ku chipulumutso adabwera. Inu chikondi cha nzeru zoposaposa, thupi lija ndi magazi, mmene Adamu adalephera, akuyenera kulimbana mwatsopano ndi adani awo, akuyenera kulimbana ndi kupambana. Ndipo mphatso yapamwamba yoposa chaulere ngati thupi ndi magazi ziyeretsedwa. Kupezeka kwa Mulungu ndiponso Iye mwini wake ndikufunika kwa umulungu wonse. Inu chikondi chokoma mtima, chimene Iye amene amagonjetsa mwa munthu kwa munthu mdani, kuzunzika kwa munthu kuchulukitsa kawiri, chifukwa cha munthu ayenera kudutsamo. Inu chikondi chokoma mtima, chimene Iye amene amagonjetsa mwa munthu kwa munthu mdani, kuzunzika mwa munthu kuchulukitsa kawiri, chifukwa cha munthu ayenera kudutsamo. Ndipo m'munda mwachinsinsi, ndiponso mmwamba pa mtanda, ayenera kuphunzitsa ake ndi kuwalimbikitsa povutika komanso pomwalira. Matamando kwa Woyera koposa kumwamba, ndipo pansi pano pakhale matamando. Mu mawu ake onse odabwitsa kwambiri, njira zake zonse ndi zokhulupirika. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, tambalitsani dzanja lanu ndi kundichiritsa chifukwa ndakuchimwirani. Ngodala munthu amene amaganizirako za amphawi, popeza kuti Chauta adzapulumutsa munthu wotere pa tsiku la mavuto. Chauta adzamuteteza ndi kumusunga ndi moyo, adzatchedwa wodala pa dziko. Chauta sadzamupereka kwa adani ake kuti amuchite zimene iwo akufuna. Chauta adzamuthandiza munthuyo akamadwala, adzamuchiritsa matenda ake onse. Tsono ndidati, Inu Chauta, ndakuchimwirani, mundikomere mtima, muchiritse moyo wanga. Koma adani anga ondifunira zoyipa amati, Kodi munthu ameneyu adzafa liti kuti ayiwalike? Amene amabwera kudzandiona ndi wosakhulupirika, mumtima mwake amaganiza zoyipa za ine, ndipo akatuluka amakadziwanditsa. Onse odana nane amanong'onezana za ine, amayesa kuti zoyipa zandigwera chifukwa cha kuyipa kwanga, amati, Yamgwera nthenda yofa nayo, sadzukanso pamene wagonapo. Ngakhale bwenzi langa lapamtima, amene ndinkamukhulupirira, amene ankadya nane pamodzi, wandiwukira. Koma Inu Chauta, mundikomere mtima, mundichiritse kuti ndiwalange anthuwo. Mukatero ndidzadziwa kuti mumakondwera nane, chifukwa mdani wanga sadandipambane. Inu mwandichirikiza chifukwa cha kukhulupirika kwanga, mwandikhazika pamaso panu mpaka muyaya. Atamandike Chauta Mulungu wa Israeli, kuyambira muyaya mpaka muyaya. Inde momwemo, inde momwemo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, tambalitsani dzanja lanu ndi kundichiritsa, chifukwa ndakuchimwirani. Chilimbi 2. Ambuye amphamvu zonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Mulungu ndiye kothawira kwathu, ndiye mphamvu zathu. Ali wokonzekeratu kutithandiza pa nthawi ya mavuto. N'chifukwa chake sitidzaopa, ngakhale dziko lapansi lisinthike, ngakhale mapiri agwe pakati pa nyanja zozama, ngakhale nyanja zikokome ndi kututuma, ngakhale mapiri anjenjemere ndi kulindima kwa nyanja. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Koma kuli mtsinje umene mifuleni yake imasangalatsa anthu a mzinda wa Mulungu, malo oyera okhalako Wopambanazonse. Mulungu ali m'kati mwa mzindawo, sudzawonongeka konse. Mulungu adzawuthandiza dzuwa lisanatuluke. Mitundu ya anthu ikunjenjemera kwambiri, maufumu akugwedezeka. Mulungu akalankhula mawu ake, dziko lapansi likusungunuka. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Bwerani kuti muone ntchito za Chauta, mmene amachitira zozizwitsa pa dziko lapansi. Amaletsa nkhondo mpaka kumathero a dziko lapansi. Amathyola uta ndi kupokonyola mkondo. Amatentha magaleta ankhondo ndi moto. Khalani chete ndipo mudziwe kuti ndine Mulungu. Mitundu ya anthu imanditamanda, a m'dziko lapansi amandiyamika. Chauta Wamphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye amphamvuzonse ali nafe. Mulungu wa Yakobe ndiye kothawira kwathu. Chilimbi 3 Mafuko onse adzabwera kudzapembedza Inu Ambuye. Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu n'zazikulu ndi zododometsa. Inu Mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu zolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mafuko onse adzabwera kudzakupembedzani Inu Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera m'buku la Aroma 15 kuyambira vesi ya 1 mpaka na 3. Ife amene tili ndi chikhulupiriro champhamvu tiziwalezera mtima anthu ofowoka, osamangodzikondweretsa tokha. Aliyense mwa ife azikondweretsa mnzake ndi kumuchitira zabwino, kuti alimbikitse chikhulupiriro chake. Pakuti Khristunso sankachita zinthu kungofuna kudzikondweretsa, koma ndi monga Malemba ananenera kuti, “Chipongwe cha anthu okunyozani inu chidafika pa Ine.” Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Adatisandutsa mbumba ya mafumu ndi ansembe otumikira Mulungu. Magazi ake omwe ulemu magazi ake omwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Yesu Khristu adatikonda mpaka kutsuka machimo athu m'magazi ake omwe. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo lachifundo. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye abwera kudzathandiza atumiki awo chifukwa adakumbukira lonjezo lawo la chifundo. Mapemphero. Wodala akhale Mulungu amene amamva mapemphero a anthu ake pa zosowa zawo, ndipo amadzazitsa anthu ake anjala ndi zinthu zambiri zabwino. Tiyeni tipemphere kwa Iye mwachikhulupiriro ponena kuti, Atate, mutichitire chisoni. Atate achifundo, pa mtanda paja Yesu Khristu adakupatsani nsembe ya madzulo yopambana koposa. Tikupempherera tsopano anthu onse a mpingo amene akuzunzika. Atate, mutichitire chisoni. Masulani onse amene ali omangidwa, perekani kwa anthu osaona machiritso woti ayambe kuona, perekani malo okhala kwa amayi amasiye ndi ana amasiye, avekeni anthu anu okhulupirira m'chovala cholimba cha chipulumutso. Atate, mutichitire chisoni. Avekeni anthu anu okhulupirira m'chovala cholimba cha chipulumutso, ndipo muwateteze m'mayesero a Satana. Atate, mutichitire chisoni. Lolani kupezeka kwanu kwa chifundo kukhale nafe, Ambuye, nthawi ya kufa kwathu. Tithe kupezeka kuti ndife okhulupirika ndipo tilisiye dziko lapansi mu mtendere wanu. Atate, mutichitire chisoni. Atsogolereni anthu akufa onse m'kuwala kwa ufumu wanu, kuti tithe kukupenyetsetsani pa nthawi zosatha. Atate, mutichitire chisoni. Atate, mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Mulungu Atate athu, mutithandize ife kutsatira chitsanzo cha kudekha kwa Mwana wanu m'nthawi ya mazunzo, kudzera m'kugawana katundu wolemetsa amene Iye wasenza, ife tithe kugawana naye ulemu wake mu ufumu momwe Iye ali ndi moyo limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse, ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.